En la industria del entretenimiento han existido múltiples casos de comediantes que, a pesar de proyectar alegría en pantalla, han batallado con la depresión y otros trastornos mentales. Jim Carrey o incluso Robin Williams han demostrado que el talento para la comedia no siempre es el reflejo de una vida feliz. Robin Williams, en particular, es un ejemplo conmovedor de esta dualidad, pues su carrera estuvo marcada por una energía inigualable en sus interpretaciones, pero en su vida personal enfrentó problemas de salud mental. Y la tormenta. La tormenta se hallaba en mi mente. O como dijo el poeta Dante, en la mitad del camino de mi vida me encontraba en una selva oscura y había perdido la senda que seguía.